Horas, Horas Bakso Batak. Berjodoh melatih di amang protokol nama ada kesempatan kami masyarakat adat nasian dulu permenangan sebelum sosok kami melatih tu amat tadi bata buhi itu padu pangbuhi harap bangsa Batak di bagai sini perpungat tahun di bagai kesehatan melatih kami untuk kadamang nomor fasilitasi perpuata salarion amang dot tamuinang nomor sangapi kami mulogwarhu nunggabe di foto kamu dot situasi nabot api kami lalaki selalu digorahon protokol bahwa sorbat gue silakan namang alami kriminalisasi itu tuh amang dot tamuinang di bulan Tolu tahun 2024 aku sendiri diculik Polda cara penculiknya Pahit itu memang jala met-met pakilalan songon na manarap pinahad do di bayan. Inataon dong aku di pasari pas au mulak sian perbelanjaan pupuk holak wakap pupukon tu gedang mobil apa yang di sini mangitip ubaru harak atau ditarik kanan kiri tanganku tarik ke belakang baju songonima di syarat-syarat alamat jua doau di panakak nih inat tahun ditarik tanganku membela alai dipersilakom matangan ninat tugijang asau nang boy mangalo tersongonima rupani jalan di babua jormana mang naise mang na polisi mang naisipe jadi aku berangkat di akad tu Medan tinggal inat tahun di pudiku Holland Ido memang na husesal jala pola manektek ilu dan pola sobat permisi tu inat tahun na berangkat jara barang no barang nyata kami makendalihon mulak barang nami adong di sekitar songoni majo rupani jala memang kami tahun 2010 lalu keturunan opung ta opung nami opung bak silagan membuka perjuangan ini menuntut tanoi na ni persigani TPL Murana hadapi kami baik polisi baik sian kehutanan nunggu tunggu saya godang lo brimob polisi tentara naruh lapangan alai boy lope husuru kami mulak nasida ala boy husuru kami mulak gawe penculikan ma di mana sida jadi dosa tahu di Polda dan pola berpikir awam do tamu yang isi naga bedongan pikir oleh sendiri aku do tapi tiba-tiba dua rinai Roma hala inat tahun di Polda di Papua ma yang terbilang dohot hitungan-hitungan na membela termasuk hawa kadang do dainang asal saya barilu-ilu piau di penjara lo tahan Polda janganlah nasib na di Polda begiri terharu tu hawa kadang dohot dainang dohot seluruh Nusantara termasuk magu akan masyarakat adat halak Batak na mendukung aku sendiri isido na saya
olo ro ilu amang do taminang sopat ido kelaton abasa baru di luho tangiso ana bir lo na berjuangan hormat berjuang apa tangiso alusu daong dang mabira berjuang basa mabira berjuang tanah pungsa perjuangkon terharu ama bege berita ka dongatan na di luar na membela holani do don dia amang do taminang singkat-singkat hulokon sebulan mau di Polda masuk mamu saya di lapas Kabupaten Simalungun dituntut jaksa berapa tahun diputus hakim hukuman 2 tahun 6 bulan denda 1 miliar. Jadi banding tuh pengadilan tinggi jadi bebas dung bebas apa jaksa Simalungun tetap menuntut muse tu kasasi tu Mahkamah Agung dot haminang sudah dapat sangat pahami dapat dulu dukungan mune la sediring non hami keluarga masyarakat adat manang komunitas dulu permonangan maduk melatih labang dainang tabani keluarga hami aw amang lutominang ngomar pahopu opo jadi kardo panggariku hami si keluarga opo jadi kardo inata khususnya maduk melatih labang dainang pendukung kamu sudi dalam ini dulu hami tu labang dainang asal juga setangiak kamu amang lutominang mungkin jenek nama ratikina keputusan di pengadilan Jaksa Agung unang na namang gay maila hamuna mendukung kami na mendukung au tetap menemukan hati amang atinang ima pagidok kami jadi lamang dot dainang na jelas na dang na mabayan haylaw kami tu harap batak dang na menerobot kami perjuangan namin yon asli dilo tanon pung don opung nubak jalanunga opung nubak silagan namu kahutan dulu permonangan jalanunga 9 generasi jadi jangan dong bersapur kami do marga dadain madodo hutai hutan dulu permonangan ba opung ido pa guarni hutai dulu permonangan hutan ni marga silagan memang nolok kami tuamu yakin posraku hatai nama tua sepala parti sinapek di Pangkalangan supaya holong dorohamu mulai sembulara setelah audit culik hatai nama tua unang alang-alangan ikut tetap doh hamu mang ikon dua setanggiang asal kemonak kami kita sudah ya amang inang itu soalnya mah atasian awas sendiri ada dong di sana kayak inata asal kamu tuh hatas kabebas dus rohamu mau liate kami sian masyarakat adat dulu permonangan sonari amang enang kami lagi berjuang alana aka security TPL kami sangat-sangat sedih do pabeni perusahaan PT TPL tu kami ay nami di persega halakido ibut halakido hausian hauman nami jadi terus masih ganwang ay nami si patama butak si patama dang merdalan lau mahami tujuma HP sudah susunan nami kopi cabe akka jagung sudah di persega nasida do hami amang do inang merpagi do tuhamu bo kamu mahami di tangyangmu asa ang giat bo hami monang di perjuangan nami on jagung hami suwa namang jagung do pak balokon nasida eme hami suwan eme doi parsi pak nasida jadi hami dang mergogo amang meloro hami tu lapangan ipu puki do hami dang adong gogo nami hami ro 20 halak halaki ngamar 150 halak jadi sangat-sangat sedih do hami noaing disan jadi hami merpangidoan sian
komunitas paparan opung ubah sialagan merpangidon doh tu sude aka pemerintah doh tua kejajaran na paling terbawah doh sude hamuna dong dison hamer pangiduan bukamu hami amang nang ditanyangmu asa anggiat ibuka aka perusahaani aka rohana unang iban rohana juga tu hami edang nama garap kami disi tanon upung nami do na diperjuako kami hami dang nama jalo tabah hami amang di tanon nami i alay unang manyamak kurangi jadi songoni manuang amang ngerina hami sangat ngeri do hami berjuang nuang tung lau tu hauma pe hami amang dang boy sude ipasang do palang marpagar bosi manuang di ben aka security inaing setiap persimpangan na naing pe hami ziarah tu kuburan ni opung nami tang boy bi hami amang igali do paret asunang boy hami lewat ibay do aka palang bosi asunang boy hami lewat tu si aka kompos nami pe amang ngadong marsera di si dang boy dibuat tami be sude aka sesuana nami gadi persega be jadi tui sema hami mangalu-alu mulai sian aparat gamo tu desa saha tu bupati saha tu DPRD hu sude hu Kapolres ngono mangalu-alu hami alay lang adong do pe amang tanggapan na isi da pe sa personar dionggo-onggo palaki do pe sude aka persimpangan tano na diulay hami jadi songod dia mahami amang so dia makageleng namion dang buhay ben no sikola dang buhay ben no kami mangan ala na siya tanoy do hita mangulu siya tanoy do hay mangulu jadi mungkin amang tung gajang pe hatakon hami dang na mengada mang jadi hamer pangidoan song naurut nakining ulak aku mamadok bagogoy hamu mamang marpangido kami martamyang bukamu mahami ditangyangmu asa anggiat boy hami mo nang song guarni hutan ni ben pung nami dolo permonangan mau liate tutup TPL hidup masyarakat adat mau liate